Tanya Ustaz kenapa tak pakai songkok hari ini. Saya tahulah. Saya tadi asyik berbual dengan adik saya di Indonesia. Lupa langsung balik. Jadi saking asyik. Ada kerinduan lah dengan adik kan. Bukan bini, bukan isteri, adik. Saya kena ada berbual-bual sama adik. Sampai jalan lupa pakai songkok. Dalam masuk aja lah sekalian. Ya. Mudah-mudahan walaupun tak pakai songkok tetap handsome lah insyaAllah. Halaman 390. Cuma saya ingatkan lagi lah, selalu saya ingatkan, karena memang COVID ni belum berakhir. Ya. Maka saya katakan pagi jangan lupa, pagi bangun tidur, nak tidur itu Nabi cakap apa? Siapa baca doa ini 3 kali pagi, 3 kali petang, dijamin tidak tertimpa musibah, termasuklah COVID ni. Itu baca tu. Kena hafal. Saya dah kasih di WhatsApp lagi. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Itu jangan lupa tu. Baca. Bangun tidur 3 kali baca. Nak tidur baca lagi. Nabi mengatakan apa? Siapa yang baca doa ini 3 kali, Allah jamin dia tidak tertimpa musibah. Termasuklah COVID ni. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Dengan menyebut namamu ya Allah, tidak akan terjadi kemudaratan, tidak akan terjadi musibah atas diriku, baik musibah itu datang dari langit maupun datang dari bumi. Gitu. Yakin waktu baca tu, ya. Halaman 390. Bagian bawah. Al-Faqih menuturkan dari Abdurrahman dari Faris bin Marduwai yang intinya dari Abu Zar radhiyallahu an. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, yusbihu ala kulli yusbihu ala kulli sulama min bani Adam kulla yaumin sadaqah. Setiap pagi anak cucu Adam harus mengeluarkan sedekah, yaitu setiap ruas tubuhnya. Saya nak jelaskan sedikit jamaah yang berbahagia. Setiap pagi itu malaikat berdoa. Dalam hadis riwayat Muslim dikatakan setiap pagi itu malaikat itu berdoa. Makanya pagi-pagi itu kalau boleh diniatkan nak bersedekah. Bukan soal banyak sedikit. Saya tidak cakap banyak ke sedikit, bukan. Ada niat walaupun 50 sen. Ada doa malaikat di situ kan pagi itu. Bagi orang yang bersedekah, malaikat akan doakan, ya Allah, gantikan rezeki mereka. Gantikan rezeki mereka. Itu bagi yang bersedekah. Malaikat yang mendoakan, bayangkan. Nah, bagi orang yang tidak bersedekah, ya Allah, hancurkan harta mereka. Kan malaikat yang doakan itu. Maka saya katakan, berusahalah setiap pagi. Bukan soal banyak sedikit, saya tidak sebut itu. Ya. Sebab sedekah bukan setakat segini. Ada orang hobi nyanyi tak? Pernah dengar tak? Engkau hobi apa? Nyanyi. Ada kan? Engkau hobi apa? Aku hobi berenang. Kan ada tu. Ada orang punya hobi. Engkau? Kalau aku hobi tak banyak, kenapa ngata orang? Ya kan? Ada juga. Cuba sekali-sekali kita cakap, engkau hobi apa? Aku hobi sedekah. Jadi sedekah ini jadikan hobi. Itu. Jadikan hobi. Jadi kalau kita sudah pagi niat sedekah, itu malaikat mendoakan bahawa ya Allah,
gantilah harta yang disedekahkan itu. Itu kelebihan orang bersedekah ya. Jadi kata Nabi, setiap pagi anak cucu Adam harus mengeluarkan sedekah hariannya. Summa qala amartuka bil ma'ruf sedekah. Menyuruh orang berbuat baik pun dianggap sedekah ini. Jadi setiap orang itu punya kewajiban itu. Jujur saya katakan, jemaah yang punya anak perempuan terutama, siapa yang mengajar anak kita mandi haid? Saya nak tanya dulu. Jangan sampai, yalah, ustazah yang ajar ustaz. Kalau boleh mak dia dulu. Mak dia ajar. Jangan sampai orang lain ajar itu. Ya kan? Itu kenangan yang terindah, kata orang. Kenangan yang terindah seorang anak pada mak itu, dia panggil anak dia. Bila datang bulan, nak, biasalah anak gadis kalau tak biasa. Kalau zaman-zaman dulu lah, saya ingatlah adik saya, ya kan, nak datang bulan kalang kabut, macam nak pingsan. Ya, dia orang, kita orang kampung, mana tahu kan. Zaman sekarang lain, canggih budak-budak sekarang. Bagi tahu anak tu, ni kalau kau dah sampai tahap segini, akan disebut haid, ni. Cara mandinya begini, jelaskan. Jadi itu kenangan yang terindah bagi seorang anak. Itu kenangan paling indah. Kalau ditanya, apa kenangan paling indah kau dengan mak kau? Mak aku yang ajar aku mandi junub tau. Itu tak lupa dia. Ini asyik ustazah. Tak salah lah, saya tak salah lah. Cuma berilah kenangan yang terindah pada anak, pada cucu lah. Okay. Mengajar orang berbuat baik. Suami, jamaah, ya namanya manusia kan, tetap ada lalai. Kadang suami ada jenis malas solat. Saya ingin katakan apa, 2 waktu solat ini bagi orang munafik paling malas dia. 2 waktu solat bagi orang munafik, apa itu? Kata Nabi, 2 waktu solat ini bagi orang munafik malas. Solat apa? Solat Isya dan solat subuh. Solat Isya dan solat subuh. Kalau ada di antara kita perasaan malas, solat Isya malas, bukan tak solat, malas. Solat subuh malas, itu sudah ada jenis benih munafik di hatinya. Hati-hati. Nabi yang cakap, solat yang paling orang munafik tak suka tu solat subuh dan solat Isya. Hati-hati. Dan jaga juga solat waktu asar. Kenapa? Kerana dalam sebuah riwayat dikatakan, ini selalu saya sampaikan, barang siapa suka menunda-nunda solat asar, dia suka tunda. Bukan tak solat. Cuma nanti dia punya time itu dah last punya lah. Ya kan? Pasal sinetron, ya kan? Pasal drama, terlambat solat. Nah, siapa yang suka menunda-nunda waktu solat asar, maka subuhnya ketinggalan. Tu. Saya tak tuduh siapa-siapa sekarang, tapi pernah rasa agak-agaknya gitu. Jadi kalau kita nak subuh tepat waktu, solat asar jaga. Kalau kita tak mau dicap menjadi orang munafik, subuh dan solat Isya itu dijaga betul-betul. Ya. Lainlah kalau ngantuk, Isya tu ngantuk sangat tak boleh tahan lagi, itu lain cerita. Tapi subuh tak boleh ngantuk lah, mesti lepas subuh. Ya. Jadi mengajak orang berbuat baik itu pun sedekah. Suami, ya. Saya jelaskan, suami berhak menyuruh isteri, itu hak. Tapi isteri tidak berhak, cuma memperingati itu isteri itu. Jangan pula, bang, bayang, jangan tak sembahyang tau. Oh, garang pula dia. Bukan, tak boleh. Dia memperingati, abang, bayang,
Ni dah masuk asar ni. Tu. Ni kan, sekarang panggil apa suami? Beb. Beb apa? Beban. Beb beban gitu. Beb. Beb apa? Beb beban gitu. Tu dia. Memperingati. Abang, dah tua ni kita ni dah, bila lagi solat. Risau saya tengok abang tak solat. Jangan pernah marah. Ya, jangan pernah. Macam mana saya katakan, mengajak orang berbuat baik dengan cara emosi itu saya rasa sulitlah. Saya merasakan anak saya, garang saya dengan anak saya, dia baik perempuan. Saya kalau cakap anak saya 4 patah je sekarang. Dia WhatsApp apa, lah saya cakap solat. Dia dah faham tu. Tak pandai cakap banyak. Sebab kalau kita kasar menyuruh anak, mungkin dia solat, tapi itulah saya katakan, terpaksa dia, kita tak mau. Terutama ibu-ibu lah, wanita terutama, gunakanlah. Saya katakan macam mana, mana mungkin nasihat itu boleh diterima hati anak kita, kalaulah kita memberikan nasihat bukan dari hati, tapi dengan emosi. Tak boleh. Sama, kalau nasihat itu dari hati, insya Allah yang terima hati. Tapi kalau nasihat dengan emosi, maka yang terima emosi juga. Hati-hati. Maka saya katakan, baik pada suami, baik pada isteri, pada siapa pun, bila bernasihat terutama anak-anak yang dah gadis, kau tutup aurat, kalau engkau sayang bapa engkau, bapa kalau kau buka aurat, mak pun ikut dosa nanti. Orang tua kalau biarkan, jadi mak kena kasih tahu. Ingat, tugas kita sebagai orang tua mendidik, tugas kita sebagai orang tua mengajar. Soal dia ikut atau tidak, itu urusan dia dengan Allah. Tapi yang jelas, kita dah bagi tahu, selesai kewajipan kita. Jangan langsung tak bagi tahu. Jadi beban bagi kita nanti. Jadi menyuruh orang berbuat baik, itu dianggap sedekah. Apa lagi tu? Wa nahyuka 'anil munkar, sedekah. Dan menyuruh orang meninggalkan kemungkaran juga sedekah. Kalau suami salah, tetap ditegur. Anak salah, sahabat salah, tetap ditegur. Saya ingin katakan apa, kadang tidak semua orang boleh ditegur ni. Betul saya kata, tidak semua orang. Apalagi orang sombong. Orang sombong tegurlah, melenting dia tu. Betul. Orang sombong tu susah. Diajak insaf, dinasihati susah. Nah, ini dia. Dan berzikir itu sedekah. Wa zikrullahi ta'ala sedekah. Zikir. Saya dah jelaskan sedikit bab zikir ni, agak sikit lama sikit. Jemaah yang berbahagia. Satu perintah Allah, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira wasabbihu bukratan wa asila. Wahai orang beriman, berzikirlah kamu kepada Allah dengan sebanyak-banyak zikir. Cuma saya ingin ingatkan apa, kalau kita berzikir, kita pahami dan kita amalkan. Saya akan ambil satu saja dizikirkan dulu. Satu aja ucapan zikir, cuba kita amalkan. Nanti akan terbuka itu. Apa kalimatnya? Alhamdulillah. Simple. Alhamdulillah itu artinya apa? Segala puji milik Allah. Betul? Betul atau betul tu? Saya buka Quran dulu. Coba yang ada Quran, coba buka surah An-Nisa 79. Sama-sama kita cari. Yang ada handphone pakai Quran lah. Ini hari saya cuba kaji itu. Selama ni kita lupa kadang-kadang. Alhamdulillah artinya apa tadi? Apa alhamdulillah artinya? Segala puji bagi Allah. Kalau terjemahan dulu, terjemahan bahasa Melayu lama,
Kalau sekarang, Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji milik Allah. Itu terjemahan Melayu sekarang. Kalau Melayu lah dulu punya apa? Hanya saja segala puji milik Allah. Itu bahasa lama tu. Betul tak? Hanya saja. Perhatikan. Kita sebut Alhamdulillah. Segala puji milik Allah. Faham? Okey. Sekarang boleh tidak orang puji kita? Kerana segala puji milik Allah. Ada orang puji kita boleh atau tidak? Ada orang puji si Anu boleh atau tidak? Kan gitu. Ada orang puji si Anu boleh atau tidak? Agak-agak boleh. Orang puji kita boleh. Ayo, ini kan kita sebut segala puji milik Allah. Faham? Ini kita ngaji sikit di sini dulu. Kita ambil ilmu pagi ni. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji milik Allah. Okey. Kalau orang puji saya macam mana? Apa berarti saya ambil milik Allah? Faham maksud saya? Tak. Orang boleh puji saya? Boleh. Orang boleh puji kita? Boleh. Yang tak boleh, kita yang gila puji. Ya kan? Yang tak boleh, kita gila puji. Puji lagu. Suaraku best tak? Itu lain. Ya kan? Yang tak boleh tu kita gila puji. Itu sebabnya, ingat, itu sebabnya bila orang puji saya, bila orang puji kita, kita sebut apa? Alhamdulillah. Itu rahsianya di situ. Itu rahsianya itu. Bila orang puji je, cepat sebut Alhamdulillah. Kenapa? Karena komit kita mengatakan segala puji milik Allah. Nah, kalau, ini cerita kalau lah. Kalau orang itu dipuji tidak menyebut kalimat Alhamdulillah, berarti dia telah mengambil haknya Allah itu. Itu ilmunya itu. Kenapa? Karena segala puji milik Allah. Betul tak? Kalau dia tak kembalikan kepada Allah, si pemiliknya, berarti diambil lah tu hak Allah. Jangan main-main. Faham itu? Nah, sekarang saya tanya, kenapa orang puji kita? Kenapa masih? Padahal kan segala puji milik Allah. Kenapa orang puji saya? Kenapa orang puji Hajar? Kenapa orang puji dia? Satu jawapannya apa? Ini yang kita syukuri karena Allah tutup aib kita. Selagi Allah tutup aib kita, selagi itulah Allah, ada orang puji kita. Betul tak? Kalau Allah buka aib kita ni, siapa yang puji kita? Betul saya cakap. Ni cakap sini habis sini aja lah. Ya kan? Kalau Allah buka aib kita di mana? Tak ada orang yang puji kita ni. Betul saya kata. Tapi kerana Allah tutup, itu maknanya kita tak boleh membuka aib. Tak boleh. Allah tutup aib kita. Maka dalam sebuah hadis dikatakan apa? Barang siapa membuka aib saudaranya, Allah akan buka aibnya nanti. Jangan. Tutup aib itu. Satu. Nah, baik. Ada satu hal lagi yang diingatkan. Kenapa segala puji milik Allah? Ini contoh biar faham. Katakanlah satu makcik itu suaranya bagus. Dia baca marhaban, berjanji, best suara dia. Oh, cantik. Macam suara Nur Asia Jamil. Dah dengar nama Nur Asia Jamil tak? Oh, orang lama dengar lah. Ya kan? Al-jannatu wa na'im wa sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Suara dah tua ni lah macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Orang puji, suara awak bagus lah. Bagus lah. Ini kalau Buddha dengar ni, kelepak-kelepuk lah dia ni dengan suara awak ni. Orang puji. Orang puji, dia kena sebut apa? Alhamdulillah. Okey. Di sini perhatikan, awal-awal dikatakan apa? Segala puji milik
Allah. Ini contoh biar faham. Saya ingin jemaah itu faham, makanya saya hati-hati bercakap. Ini baru bab alhamdulillah atau belum subhanallah lagi. Belum Allahu akbar, alhamdulillah aja. Jadi segala puji milik Allah. Sekarang begini, contoh. Makcik ni, kita pergi rumah makcik tu, dia buatkan kita nasi lemak. Contohlah nasi lemak. Nasi lemak dia sedap. Sedap. Lalu kita puji. Alamak, nasi lemak. Power lah. Aku lama kat Singapura ni hidup dah. Belum pernah makan nasi lemak macam ini. Power betul. Ingat, saya tanya, saya sedang memuji nasi lemak atau sedang memuji yang buat nasi lemak? Ayo, 40 saat dari sekarang. Saya sedang puji nasi lemak atau yang makcik yang buat nasi lemak? Makcik tu kan? Jadi saya puji nasi lemak, sebenarnya saya sedang memuji siapa? Yang buat nasi lemak. Sama, ketika saya memuji makcik suaranya bagus, saya sedang memuji yang menciptakan makcik suara bagus. Faham maksud saya? Itu sebab segala puji milik Allah. Faham? Jadi ketika kita boleh bersedekah, dia sedekah dasar lah, dipuji. Sebenarnya saya sedang memuji orang yang menciptakan sedekah itu. Maka saya katakan dalam Quran surah An-Nisa 79. Itu buka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini jadi amalan, ingat ya. Jadi kalau kita dah ingat ayat ini, insya-Allah diusahakan tidak ada riak. Nanti saya bagi rahsia, tapi ini rahsia, jangan bagi tahu orang. Ilmunya sikit-sikit aja. Ya. Ini Al-Quran yang kata ni. Ma asabaka min hasanatim faminallah. Ini Quran cakap. Kebaikan apapun yang kamu peroleh, kebaikan apapun yang kau buat, apapun kebaikan itu sebenarnya datangnya dari Allah. Itu yang disyukuri. Itu betul-betul. Jadi kalau kita boleh solat, ingat baik-baik betul bahawa kemampuan aku solat ni dari izin Allah. Kalau Allah tak izinkan, berat. Kawan saya boleh angkat batu, boleh angkat kayu, boleh angkat besi, angkat talbis tak kuat. Betul, tak kuat. Makcik kerupuk tu boleh, makcik kerupuk sana boleh, dia boleh jalan kaki Sentosa, dia boleh pergi mana, high road, tapi dia tak boleh pergi masjid. Betul, kalau cakap bukan main. Demi cintaku padamu, lautan api pun ku renangi, bukit kan ku daki, lautan ku seberangi, Masjid An-Naim aku lewati. Ya kan? Lautan nak seberang konon, bukit nak daki, rumah sebelah masjid nak datang pun. Jadi sekali lagi saya katakan, apapun kebaikan yang kita buat, ingat, itu menunjukkan Allah sayang kita. Itu menunjukkan Allah sayang kita. Makanya jangan sekali-kali riak. Kenapa? Kenapa saya bilang jangan? Mana ada kemampuan kita nak buat baik kalau bukan izin Allah? Jadi kalau kita sudah disuruh berbuat baik, kita riak, nanti khawatir Allah cabut itu nanti. Itu yang kita takut. Ya kan? Jangan. Ya. Satu lagi saya ingatkan, ya, ini biar kita faham. Ini kadang-kadang orang ni suka sangat pemikirannya ustaz. Saya solat ni kan, Allah terima tak ustaz? Allah terima ke tidak ustaz? Kadang-kadang solat saya ustaz tak kusuk apa. Okay. Saya bagi tahu, ya. Saya kasih dua je bagi tahu. Saya bagi tahu dua supaya faham, biar semangat. Jadi orang ni boleh semangat aja. Okey. Pertama, tadi bacakan Al-Quran surat An-Nisa, ya kan? Setiap kebaikan datang dari siapa? Allah. Okey. Sekarang kita boleh solat. Solat itu baik atau tidak? Berarti Allah yang izinkan kita. Betul? Tapi kita kan manusia. Saya katakan kita manusia. Kadang ada titik lemah. Ada, tak saya cerita lah, mesti ada kelemahan. Allah suruh solat, kata Allah,
Aqimis solat bizikri, dirikan solat untuk ingat aku. Kadang kita tak ingat, banyak tak ingat, ya kan? Itu jam solat, itu jam pula ingat bila lah Johor buka dah lama tak bagi apa, tak bagi mana ni, pasal dia apa, pasal laki, itulah. Seringin sangat nak makan kerupuk leko pula dah. Itu jam pula ingat kerupuk leko, kan? Allahu Akbar, Allah. Apalah khabar saudara aku di Tanjung Pinang, lama dah tak ingat berita. Itu jam pula ingat. Namanya itu kelemahan kita. Itulah namanya solat. Setan kacau. Nah, selepas solat apa tugas kita? Minta ampun kan? Nah, di sini rahsianya. Jadi yakin saja kepada Allah. Satu saya ingatkan, baik sangka dengan Allah. Allah tu maha baik, betul tak? Allah maha pengampun, betul tak? Allah maha penyayang, yakin tak? Okey. Kalau yakin aman dah tu. Begini, saya selalu memberikan gambaran yang paling mudah, dan ini ingat baik-baik. Memanglah kita solat tak ingat 100%, ya, kita akui. Allah suruh aqimis solat bizikri, dirikan solat untuk ingat aku. Tapi kita dah solat tapi ingat Allah sikitlah, tidak 100%. Okey. Lalu kita minta ampun kepada Allah. Nah, okey. Lepas solat astagfirullahalazim. Lepas solat astagfirullahalazim. Nah, ini saya tanya. Tadi kan ragu kan Allah terima tak solat saya? Kan gitu. Okey. Allah punya kekasih tak? Ini saya bagi contoh. Allah punya kekasihnya tak? Siapa kekasih Allah? Cakap. Kita ngaji relax. Siapa kekasih Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kekasihnya. Okey. Ada tak musuh Allah? Ada kan? Siapa musuh Allah? Setan. Okey. Kekasih Allah siapa? Nabi Muhammad. Setan musuh Allah. Saya nak tanya. Ini biar faham. Ini makanya kalau kita happy jadi orang. Saya kalau tanya, Ustaz happy aja, apa saya nak buat? Happy lah orangnya. Happy. Saya tanya, Allah akan menyenangkan hati kekasihnya atau hati musuhnya? Itu dulu saya tanya. Itu sekarang betul tak? Sekarang Allah nak senangkan siapa ni? Kekasihnya atau musuhnya? Jawab. Jika cakap itu bersusah ke? Program. Allah akan senangkan kekasihnya, betul. Okey, saya tanya. Kalau Allah tak ampunkan kita, kalau Allah tidak terima solat kita, saya tanya, kekasihnya kecewa tak? Yang happy siapa? Setan. Saya tanya, apakah Allah mau setan happy? Nah, itu persoalannya. Ya kan? Allah tak mau setan happy. Jadi, macam mana? Allah terimalah. Habis itu, Allah ampunkanlah. Yang happy siapa? Rasulullah. Yang tak happy siapa? Setan. Pergi mampu yang itu. Faham? Jadi ini kelebihan orang beribadah. Ini kelebihan orang beribadah. Dia happy. Kenapa? Tak mungkin Allah nak kecewakan Rasulullah. Itu kekasihnya apa? Macam kita jugalah. Tak mungkin kita nak kecewakan kekasih kita. Ya kan? Jadi istighfar. Allah ampunkan. Sebab kalau Allah tak ampunkan, yang happy setan tau. Itu makanya saya geram kadang-kadang. Ada orang kadang-kadang, ya macam-macam lah. Lepas solat, salaman, bida'ah, neraka. Lepas buat mulut Nabi, bida'ah, neraka. Asyik neraka je. Saya tanya, engkau ni happy macam setan. Setan happy masuk orang masuk neraka. Macam engkau ni jugalah. Ya kan? Happy tengok orang masuk neraka. Heran. Orang happy masuk surga, dia masuk neraka. Sikit-sikit masuk neraka. Buat ini, neraka. Pernah dia cakap apa? Mana ada dalil lepas solat salam-salam? Oh, tanya dalil. Oh, engkau pandai kau tanya dalil. Engkau lepas solat orang salam-salam kau marah, engkau buka HP orang diam aja. Lepas solat buka HP ada dalilnya? Tak ada kan? Engkau kalau buka HP kau tak tanya dalil. Orang salam tanya dalil pula. Heran. Orang lepas solat biarlah. Jangankan bersalam.
dia pergi toilet boleh tu. Ya kan? Ini kadang-kadang melebih sangat. Suka sangat masukkan orang ke neraka saya tengok. Surga tu lapang lagi. Risau pula dia tengok kita masuk surga. Ya kan? Kadang saya tengok orang Jawa cakap apa? Very funny lah you. Ya kan? Saya kadang-kadang geram tengok dia. Dia suka sangat tengok orang masuk surga, masuk neraka. Macam dia pula ahli jawatan kuasa neraka tu. Suka sangat. Orang happy. Saya betul. Ustaz, saya banyak salah lah Ustaz. Saya betul banyak salah Ustaz, banyak dosa Ustaz. Agak-agak macam surga. Tapi dengan syarat kau mau taubat, dah lah. Itu aja. Itu aja Ustaz. Dah selesai. Bagi dia senang. Ustaz, saya solat Ustaz. Tak khusyuk Ustaz. Kenapa? Aku solat Ustaz, fikiran tak ke mana-mana. Tak apa. Kau fikiran ke mana-mana. Asal solat daripada ke mana-mana tak solat. Ya kan? Itu aja. Itu aja. Oh, jadi orang happy. Jangan bikin orang kecewa lah. Itu, ya. Jadi alhamdulillah itu segala puji milik Allah, betul lah. Karena apapun kebaikan kita buat itu tidak terlepas dari izin Allah. Apapun kebaikan, termasuk bersedekah. Nah, jadi itulah sebabnya. Maaf saya katakan, ini pun ilmu juga. Jadi kalau kita sedekah anak yatim, sedekah fakir miskin, kita tolong orang lah. Siapa pun kita tolong, dia tak sebut terima kasih, kita marah ke? Sekarang saya tanya, ada orang kita tolong, lalu tak sebut terima kasih, kita marah ke? Jangan. Kalau kita marah, itulah usaha setan. Ya kan? Sama. Saya selalu mengajarkan istri gini, Ustaz, suami saya garang Ustaz. Garang. Jadi, dia kalau cakap Ustaz, susah lah Ustaz. Okey. Jawapannya apa? Saya terus kali masih tahu. Ingat, ketika awak punya suami garang, Allah sedang menawarkan awak pahala besar. Pahala apa Ustaz? Sabar. Ya kan? Kalau awak sabar, pahala besar. Itu satu. Sama, saya sendiri. Kalau isteri saya membebel, namanya perempuan, mana tak membebel? Kadang laki-laki ni pun kurang ajar juga. Isteri dah baik, dia pun cakap, apa ni? Aku saja buat, dah lama tak tengok kau bebel. Sengaja pula begitu, ada juga kan? Okey. Ketika dia marah-marah, saya tawarkan diri saya. Allah sedang menawarkan pahala untuk engkau. Kau sabar tak sabar ngadapin gini. Itu aja pikiran saya begitu. Tapi ketika Allah berikan saya nikmat, saya pun bertanya juga. Allah sedang menguji kau dengan nikmat. Kau bersyukur atau tidak? Itu aja. Itulah hidup. Itulah hidup. Ya. Jemaah yang berbahagia, selanjutnya dikatakan apa di sini? Persetubuhan dengan istrimu adalah bersedekah. Jadi bersetubuh suami istri dianggap sedekah. Kenapa? Sahabat tanya, apakah melakukan hubungan suami istri itu sedekah? Kata Nabi, iya. Sebab apa? Kalau kita melakukan dengan cara haram dianggap dosa. Nah, kalau cara halal diberikan pahala. Ustaz, macam mana Ustaz kalau seorang suami minta dilayani tapi kita tak mau layan? Saya ingin katakan apa? Kalau seorang isteri, dalam hadis Nabi, secara umum dulu, secara umum, bila seorang suami memanggil istrinya ke tempat tidur, ya kan? Fahamlah, tak usah tanya lagi, buat apa Ustaz? Kita tanya pula dah. Ya kan? Tak mungkin nak pergi blender cili padi. Tak mungkinlah nak buat apa. Bila suami mengajak ke tempat tidur, si isteri tak mau, menolak. Maka fabata ghadban, laknat malaikat hatta tusbih. Maka malaikat akan melaknat isteri itu sampai waktu subuh. Kalau dia menolak tanpa alasan, itu diingat dulu. Tanpa alasan. Memang dia malas, kan lain cerita. Lain benda kalau sakit, itu cerita lain lah. Ya. Jangan pula kawan sakit, kawan dah sakit menggigil, datang pula suami ngajak dia tidur. Bagi pula hadis sini pula, tak, suami tak ada otak namanya tu. Ya kan? Satu. Yang kedua, suami yang begini, pertanyaan senang.
kenapa isteri tak layan? Itu kan kewajipan dia. Lalu pertanyaannya, suami itu menunaikan kewajipannya atau tidak? Itu kan pertanyaan. Kalau dia dah laksanakan kewajipannya sebagai suami, nafkah zahir batin, kan gitu. Lalu dia menuntut istrinya, boleh. Tapi kalau dia sendiri tak berikan nafkah zahir batin, dia tak pedulikan istrinya, tak kasih makan, tak kasih minum, kau pandai-pandailah cari makan, tiba-tiba isteri tak melayan, itu tak masuk hadis ini. Dia tak masuk ni. Ya kan, jangan pula nanti tak mesti layan, nanti dilaknat malaikat. Suami kau tak lakukan kewajipan. Faham kan? Jadi kita harus adil lah. Jangan pula suami tak pernah kasih makan, suami tak pernah kasih minum, suami tak pernah kasih duit, tahu-tahu baca hadis ini pula. Ya kan, siapa seorang isteri menolak ajakan suami, dilaknat malaikat sampai subuh. Kau kasih makan tak isteri kau? Kalau kau tak kasih makan, kau duduk diam-diam. Itu perlu dikasih tahu. Baik. Nah, jemaah yang berbahagia, semuanya itu dicukupi dengan apa? Solat duha 2 rakaat. Nah, jadi setelah kita memberikan zikir, setelah kita mengajak orang berbuat baik, bersedekah, semua kegiatan itu diusahakan tutup dengan solat duha. Saya selalu ingatkan, solat sunat ini sebaiknya dilaksanakan di rumah. Tapi tidak salah dibuat di masjid, tak salah ya. Ingat, tidak salah, sama. Bagi seorang laki-laki itu kan sangat dianjurkan solat berjemaah di masjid, sangat dianjurkan. Itu solat fardu. Tapi kalau solat sunnah dianjurkan dia di rumah. Ya, dianjurkan bangun malam-malam sama istrinya, diajak istrinya solat tahajud. Baik, halaman 392. Saya bacakan dari Rasulullah SAW bersabda kepada Al-Abbas radhiyallahu an. Halaman 392. Wahai pamanku, maukah kamu aku beritahu satu amal yang sangat bermanfaat bagimu? Jadi Al-Abbas ini siapa? Pakcik Rasulullah. Salah satu pakcik Rasulullah namanya Abbas. Jadi kata Nabi, wahai pamanku, maukah kamu aku beritahu satu amal yang sangat bermanfaat bagimu? Maka pamannya menjawab, tentu, saya pasti mau. Lalu beliau bersabda, bangkitlah dan kerjakanlah salat 4 rakaat, di mana pada masing-masing rakaat kau membaca suratul Fatihah dan surat. Apabila bacaan itu telah selesai, maka bacalah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. Ini maksudnya solat sunat tasbih. Okey, solat sunat tasbih. Saya tahu saya jelaskan, kita dah faham. Solat sunat tasbih ni kalau boleh dikerjakan, ya kalau tiap hari mungkin kita tak mampu, ya seminggu sekali, tak mampu sebulan sekali, tak mampu setahun sekali, tak mampu minimal sekali seumur hidup. Buat. Paling tidak sekali seumur hidup buat itu. Solat sunat tasbih. Ya. Sama dengan solat biasa, cuman kelebihannya apa? Bila selepas baca surat, umpamanya kita baca surat apa? Qul ya kafirun atau ara'aital ladzi yukadzibu biddin, kan ada tu. Lepas baca surat tu langsung kita baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. 15 kali. Nanti rukuk baca lagi. Satu rakaat itu jumlahnya 75 kali. Jadi kalau tak boleh buat setiap minggu, ya setiap bulan. Tak boleh setahun sekali, tak boleh juga. Paling tidak sekali seumur hidup. Ya, sekali seumur hidup. Itu solat sunat tasbih. Kabul Ahbar ni 393 berkata, seandainya salah
seorang di antara kalian boleh melihat pahala 2 rakaat solat sunnah, niscaya ia akan melihat bahawa pahalanya itu lebih besar daripada gunung yang menjulang tinggi. Ini cerita pahala lah. Okey, saya selalu mengatakan kita yang dah berumur sekarang, yang dah mengaji ni, pahala perlu, saya jawab perlu. Tapi kita bukan fokus kepada pahala. Bukan. Itu urusan Allah. Allah nak kasih pahala, alhamdulillah. Dia tak kasih pun itu urusan dia. Yang kita nak sekarang dalam setiap ibadah itu apa? Ridha Allah. Itu dia. Itu aja. Kita hanya minta ridha Allah. Allah nak kasih pahala, kasihlah, tak kasih pun tak apa. Yang penting Allah ridha, itu yang penting. Makanya saya ingatkan balik, saya selalu ingatkan, pagi-pagi itu apa? Lupa kan? Selepas baca Bismillahirrahmanirrahim dulu, itu dah tadi apa dah bu? Jangan lupa apa? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Itu jangan lupa. Karena itu pengikat kita dengan Allah. Raditu billahi rabba. Ya Allah, aku ridha Engkau sebagai Tuhan. Bimbing aku ya Allah untuk mendapatkan keridhaan-Mu. Wabil Islam Madinah, dan aku ridha Islam sebagai agama. Dan beri aku kekuatan hidayah-Mu untuk mengamalkan ajaran Islam. Wabi Muhammadin Nabiyya. Ada yang menambah wa rasulah, tak apa-apa. Ya? Itu yang lupa. Sama. Berapa banyak orang kalau masuk masjid, padahal masuk masjid ini amalannya ada. Saya kasih amalan, tapi nanti saya kasih hadisnya. Hadis sahih itu, hadis sahih riwayat Muslim. Kita kalau masuk masjid kan masuk aja, tidak ada ilmunya. Di dalam hadis Muslim, nanti insyaAllah Jumat depan saya bacakan hadisnya. Saya beritahu awal-awal. Lain kali kalau masuk masjid dari sana kan, masuk dari sana kan, dari mana ke sana, sini boleh. Jangan langsung masuk. Sampai pintu tu dulu. Pintu tu dulu. Atau di sana, okey? Beri salam kepada Nabi. Itu ketika masuk masjid. Itu dalam hadis Muslim itu. Jangan masuk sampai depan pintu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dia suruh kita bagi salam kepada Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Saya tanya, yakin tak Rasul jawab salam kita? Yakin. Karena itu Nabi mengatakan, sama ada aku sudah wafat kah, masih hidup kah, semua salam korang sampai padaku. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul jawab apa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah selamatkan engkau dan Allah rahmati engkau. Nabi yang doakan kita. Lepas tu baru masuk kaki kanan, baru baca doa. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Gitu cara dia. Nanti keluar, baca doa lagi apa? Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Itu keluar. Tapi kalau masuk tu jangan langsung. Kita kan selalu masuk je langsung, tidak. Berhenti dulu pintu. Macam kita nak masuk rumah orang tu mana? Bagi salam kan? Gitulah. Itu namanya adab. Biasa kita masuk rumah orang kan bagi salam. Ya kan? Kita masuk rumah Allah bagi salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bahkan salam kepada Nabi ni, kalau saya setiap masuk rumah, nak bawa kereta, setiap masuk kereta, saya nak berangkat, saya salam dulu kepada Nabi. Menjadi amalan harian bagus. Ya. Kalau saya ditanya, Ustaz, salawat Ustaz apa? Saya ada satu salawat jadi amalan saya. Jemaah silakan, nak amalkan boleh, tak amalkan pun tak ada masalah. Ini bukan ada paksaan, ya kan? Saya suka mengamalkan kalau keluar, namanya salawat ahadiyah. Salawat ahad. Tapi kalau tak faham, boleh bertanya, belajar dulu kan gitu. Macam mana salawatnya? Pernah dengar tak? Salawat ahad? Belum ya? Belum. Salawat ni banyak. Ada salawat nariyah, salawat badar kan gitu. Kalau saya suka salawat itu, mau tidur, salawat itu, salawat ahad. Apa salawatnya? Saya bacakan sekali aja. Allahumma ya ahad. Tahu artinya itu? Allahumma ya ahad, wahai Allah yang satu. Sallu ala Sayyidina Ahmad. Sayyidina Ahmad siapa? Nabi kita.
Saya panggil lagi, Allahumma ya ahad sallu ala Sayyidina Muhammad. Dia juga itu. Allahumma ya ahad sallu ala Al-Mahdi Al-Khalifatik. Mahdi ini salah satu nanti akan turun di akhir zaman, ya, dia pemimpin. Ya Allah ya ahad, itu cara salawat itu bagi orang dah faham itu diamalkan, ya. Allahumma ya ahad salli ala Sayyidina Ahmad. Allahumma ya ahad salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahad salli ala Al-Mahdi Khalifatik. Ya Allah ya ahad, itu menjadi amalan dia. Mudah-mudahan berkah. Ya, nanti minggu depan saya ambilkan hadisnya. Saya tidak jelaskan. Hadis menjelaskan tentang masuk masjid, baca selawat, memberi salam pada Nabi. Ya. Jadi masuk aja, jangan langsung masuk. Biasa kita langsung masuk tu. Tak, berhenti dulu. Beri salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Nanti Nabi akan jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kalau Nabi doakan kita, insyaAllah selamat semua. Ya? Baik, sekiranya itu dulu, insyaAllah bermanfaat apa yang saya sampaikan. Minggu depan kita akan bahas kesempurnaan. Okay. Minggu depan masih boleh masih bahas keutamaan solat sunat juga, atau kita langsung bahas besok Jumat depan kesempurnaan solat dan khusyuk waktu solat, insyaallah, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma barik lana fir Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ya Allah, berkatilah kami ya Allah pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Sampaikanlah umur kami ya Allah memasuki bulan Ramadan. Ya Allah, tunjukkan ya Allah yang benar itu memang benar. Berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu, dan tunjukkan kami ya Allah yang salah itu memang salah. Beri kami kekuatan ya Allah untuk meninggalkan kesalahan itu. Ya Allah, tolonglah kami ya Allah, bantulah kami ya Allah untuk selalu berzikir menyebut nama-Mu, dan bantulah kami ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmat-Mu, dan bantulah kami ya Allah untuk selalu memperbaiki amal-amal soleh kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.